Topautud Artu andis mulle paariks päevaks kasutada sellise vähe erilise I20, et tal on 17 tolli vallar, Yokohama tänavas slick ja siuke äge WRC või Rally Estonia design liveri, kuidas kutsuda. Ja auto muidu I20 mudeli järgi ütleks, et mitte midagi ütleb, siuke väike auto paras linnas ringi joristada, aga tegelikult selle tänavas slicki ja hea pidamisega on päris äge siuke rakett ja tulime seda siia vana Võrule testima, et vaatame, kuidas siis läheb. Soe, rajahoidjad, püsikad, jõudud, multimeediad, vihmasensorid, kõik siuke tähtis olemas. Nii et I20-tega saab tutvuda kõikide top-auto esindustes ja konkreetselt selle mudeliga siis tuleb tulla top-auto Tartu esinduse juurde, et seda piiluda, uurida ja võibolla isegi pruusi tule minna. Nii et next time, tšau, blau!